ya, gas. Berat, berat. Serius. Gas. Kuatnya lambaikan tangan. Bang, ngapain? Mantap, terus gas. Oh ya. Ayun, kalempang lang. Tuh, 2, 3. Jalur belakang.
ikan merahmu. Siapa? Siapa? Noh, lah ya. Nanti doang. CRF, Korpais Pakur belakang, Orsinil, Koto. Mantap. Ini baru mantap ini. Variasi. Mantap. Jangan sayang sama motor. Buktikannya Limo.